whetai I le atua pena tatou tupu ai ila uana lo fafua ia te tatou ia pepe se ia pepe se Alleluia whawhetai ia pepe se ia pepe se Alleluia whawhetai whawhetai I lona alo le na whio mai longa le ua whai ma whapao to ai le pua puanga ia pepe se ia pepe se Alleluia whawhetai ia pepe se ia pepe se Alleluia whawhetai whawhetai I leanga ngā le whesoa soani mai e manui ai talosa atoa uma mea e whai ia pepe se ia pepe e se Alleluia whawhetai ia pepe se ia pepe se Alleluia whawhetai Hallelujah, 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 hallelujah tupu o le langi ma le lalolangi o le atua whaiva venga I obo au le tamao lo wali o Yesu Kiriso le atua le tama le atua le alo le atua le ngagapai e vi ia oe mai le tasi tulu inga e pau mai le tasi tulu inga e te au fio I le vi inga e te au fio I le vi inga e te au fio I le vi inga Hallelujah, hallelujah, hallelujah ele leie o vai fava baulo na lofa ele leie o vai fava baulo na lofa hallelujah tuma watu ia te ia le vi inga le whamanu ma le whane tanga sili sili oe e pa ia oe mamaru oe e matautia oe la e oe le vinga pale oe le vinga hallelujah le
tua Samoa, le tua nuu, le tua ainga lanu mangangana, le tua ekalesia tuli vai uma. Hallelujah, o tai o malo maifo atu iate oe. Hallelujah, tete musa tani lovi inga yala ya Yesu Keriso. Olo mato manu malo pea. Iobi. Taile tayao. Amanu ya atu la ufio lele yupenga tafailangi. Mato wala aufo ya isi aingo fafsanga imalmalanga limalimu maleoti. Fama fana le nganga o la ufi. Waifo isi ainga lele ima tulanga fapea. Hallelujah, ia famalo lo atu la ufi. Fo isi tasi lele ie o leo fe au uta ia na fofuanga mana poro kalamene nei tayao. Ole anganga o la ufi o mato uti e malo losia. Fo ili inga ia te oe, fata uwaa ia te mato ono Yesu. Amen e mame. Hallelujah. Ya, fata lo fatu ili. Sio tato wa inga nei tu aso suafo manu malo Yesu Keriso. O tato wali malo tato ufaola. Ya, fata lo fo ili anga ima Yesu tato wa inga lungo penga tufailangi. Fou leisi uau mea talofa. Talofa le tua fine ya ke itiatia. Ia pamuli atu le tua mo le tua fine. Alofa toi mo le ainga. Sionana tani elu au waa. Hangen talofa. Ia anga le atu le tua le mafuto mai o le ainga. Fata lofa upenga tofa ilangi le atafa mo le itu. Hallelujah. Fai o na o maua mai a ila tātou polo kalame ili nei tai au. Ia, mātou whatalofa atu fōi ili tātou ofisa au tū, tālofa atu ili sunga ili hālele angelu tau, ia ele ngata fōi lea o le uso au ona i pe ona. Whito i tonu mā tātou polo kalame le whāsoasoina ili a taimi, ma le a taimi vi ia le li. Le ua tātou wa ngai mai tātou ili fi aura nei tai au. Praise God. Hallelujah, praise God, hallelujah, thank you Jesus. Ia, angalele yatu le atua mo oe nei tai au, whamuni yatu le atua ia te oe ile nei tai au. Hallelujah, ia olifi au lea e tau moli nei tai au. Ia, lata to atu tusi le a Kolose, o Paulo ia Kolose, ole, hallelujah. Ole whaaftaia Paulo ono o lo lātou whātuatua malana tatalo mo i lātou i ialeli. O Paulo le apostolo a Yesu Keriso i le finangalo le atua ma Timoteo o le uso lea. I e silmana i o le atresinga e fo i e Paulo wana leto e atresinga o lo nātali i whaalea nganga. Awana tautala fo el tautala e fai ona tutu mai ele loto. Hallelujah. Ese fo il fa longo Timoteo tele taimin fa sanga e Paulo mo Timoteo. Ia wa ese fo ile vaenga ole soifuanga wa mafuta i Paulo mo Timoteo mtala no ato i Paulo ia Timoteo. Vi ia le li mtala no mai e fa talo fo mai a Kolose ta mai ole late o mai fa ta se i mo Timoteo. Hallelujah fa pe mai. Hallelujah, le finangalo le atua ma Timoteo o le uso lea. Ai o le atali i whaale nganga po le atali i la le whātua o le apostolo. Tangata le ale wana atre singa ina ua amai le la atusi le au mai a ngā i tonu o Kolose. Ia e whamanuia mai ai ma. Hallelujah. Amai le tusi wa esel ta umai ngō Timoteo wa peila wa lota a na watu o le atali. Ai o mai le teimi wala te ai wa ta o le uso a aia se le mana i ole o se nganga whapea whaia te i tātou te tau whaiwhaine i atu mai whaalata mai na i o tātou a inga mō tātou uso mō tātou i o e sata o le atali whalea nganga
Awale mfai ona tawhia le anga wa ese fo ile fa anga ina ele atua le whanau. Ia o mfai tātou tau, e o vai a tau fo ila o whanau la tau tele tau, hallelujah, praise ka tau peo satalia, tau ia, o le sunga le whai pangelia, o le sunga le awa, o le sunga le alto inga wa pēnā e tau na bala awa e pēa fai wa tau fia ai ila tau ia lele, o le auso ila keriso, o le tusi neina ave Paulo ia Kolose, na ave ile a ingo o le toi ina o Filemoni a o le a inga tonu o le awali ila ia na memba le tusi e ave le kalesia i Kolose ina ia fa tupu ina ai le oli ma le fia o le kalesia le sa fau tonu le a inga o Filemoni ia le li ile au pa ia i Kolose o le auso fa maoni fo ia keriso ia te utou le lofa tu noa ma le manuia mai le atua lo tātou tama ia o le ofa lofa mwhata lofa atu. Hallelujah, pe o le whata lofa i lea taeao, ma lea taeao. Hallelujah, whata lofa atu i lea ingo le whatua tua. Ai tasi se wao, ta lofa. Ia e whapena ona tātou. Hallelujah, feo fofa i lea ngale leo lea tua. Ma le pai mai o lea tua i lea taimi, ma lea taimi. Lea e whata lofa i ai. Ile au pa ia i Kolose whapena fo in whata lofa i lea taeao ma lea taeao ina i o tātou maua le mulu au foi manuianga lea tua tātou langona whatasi leanga le lei sili ese o lea tua i lea taimi ma lea i tu waso vi ia lea li ma te whaftai atu i lea tua o le tamā aleluia o lo tātou wali o Yesu Keriso ia ma tālo sanga e lea unoa mo outou ia lea whamanatu mai e Paulo o le ola tatalo, ma le ola whaamalosi o le tatalo o le iwiture o ngā luenga le atua, whaamalosi atuai i le kāresia, mana tō la māta o tatalo, nono winga o le atai au mai ate i tātou. We are to pray together. Hallelujah. Ia te tau ona tātou tatalo e le au no. Hallelujah. Ia tātou tatalo ma tau le ainga, ma le ainga, ngata fo le uso, ma le uso. Ia pe fo tato ia il nei te afa tai fai te talo. Hallelujah, te le oilo uma o to wi le tai mi ma le tai Paulo talo ile tua fa manu ia u penga ta fa ilan. Le a ingo le fa tu ma la u fa na o e fia e fa longo. Hallelujah, lo le fa longo ia fiu ai fa longo i la upu fola e ala le tai ta ina. Ale nganga pa ia. Ia. Pai po fa Hallelujah, ua whaalongolongo i ma ua ilo outou whatuatua i a Keriso Yesu. Malo outou walo lofa i le aupa ia umalava. Whaalongolongo le whatuatua i le ngata fo i le o le alofa. Nia e whaalongo i la ua le mafuaina. Manuia o la loto i tatalo matu ina atu tama whaamanuia atu. Whaamanuia ane, whaamanuia ifo. Pontu i atu le kalesia i le ataimi ma le ataimi ngā luenga whaifi au. Ona ngā luenga i tātou te tatalo mo le whaifi au, talo le whaifi au mo lo ainga. Hallelujah, praise God. Tātou te tatalo i le whatuatua ma le tautonu o le tasi i le tasi. Tātou te le whememea i aivia leli. Hallelujah, whamai au wā u whalongonongo i mā ua i lo outou whatuatua i a Keriso Yesu. Ole me mo mia lea. Fia whalongolongo i le apostolo ea o ea tā whalongolongo atu i le tu, whalongolongo i lea taimi ma lea taimi. A o fola le fe au tau avea le atua. Whaamalo sia lu tātou loto i whale. Ma uplift ai. Hallelujah le ngā luenga. Hallelujah whale whatotua e ala le taita inga le nganga pa ia tātou te vava i atua i a Keriso Yesu i taimi. Lima. Ona o le whaamoe ua teu mo outou i le langi. O el whaamoe o Yesu Keriso. The whaamoe is Jesus Christ. Tātou te maua i le langi ma le ola e whaavau. That is life forever. O le whaamoe na o le ola e whaavau. O ai e maua mai a Keriso. Wa outou whaalongolongo ia na mua i le upu o le mea moni ua i le tala lelei. O loo ia te outou e pei ona i le lalolangi umba. O loo fua mai ai fo i le fua. Whapei o na whaia i ate outou fo i talu le aso na outou whaalongolongo ai mai loa le lei ai ma le wha maoni
le alofa tu noa o le atua. Ioi. Teimina whaalongolongo i le upo le atua, teimina tō sina ai e le anganga pa ia lo loto, lea e whaaftai e le apostolo, ia mafia fia ai o la ua loto. Hallelujah. Praise God. Olo o iai pea, hallelujah, olo o iate o tōu, e pei ona iai le lalangi uma, ioi le tala noi le whaatuatua ua tatele, le whaatuatua ua tafe atu, le whaatuatua ua whaamanuia i sosietasi. Hallelujah. Le whaatuatua na au mai le tangata, mwhata itai le tangata e tōtasi o apera amo. Vi ia le lisa ue alu le nu o te whaasino i ate oe. Le i loe apera amo le anu. Ai na alu lava apera amo e. Hallelujah. Le a foi ua feta lai le atua i le nu au i aiku pito. Hallelujah. E o i le nu ue tafe i le sua susu ma le meni. Ia whamunu ia le atua i lau whalongolongo. Hallelujah. Ma atoa ma lo tato i loa le lei o le lofa tu noa o le atua. O le mana onga lea. Ia e loa le lei. Malama le lei. Tausi le lei. Hallelujah. Praise God. O tato i loa le lei o Yesu Keriso. Hallelujah. Le atali le ali i male faola. O le lofa tu noa. Hallelujah. O le atua i ate i tato. Le lofa tu noa. E ala ia Yesu Keriso le alo pele o le atua. O le tangata o whaailoa mai a te i tātou mea lilo le malo le atua. Hallelujah, mea sānatia a ua whaailoa ona o Keriso Yesu. E ala i le taita inga a le anganga pai. Whapei ona o ina foi o tau e Epafara o lo o ma ua fisoso ani pele ia. Ia ole au ona whamaoni o ia a Keriso mo o tau. Ya le utala noa mai lato whaifi au ia. Mea uma utala noa to le tō whaifi au mate whaalongolongo atu ia i oka le au le lei. Oka le mata ngufie. Oka le. Fia whaalongolongo atu ia i tala kolose. Hallelujah. Kolose ole a ai to tonu o asiaiti. Kolose ole a ai to tonu o asiaiti. Vi ia le li. Ia. Praise God, lea e batu e li fe au lea, ina ia whaamalo sia ai, le ka le sia i kolose, praise God, ma ia iai pia lea ngale lei o lea tua, tala noa i le lofa tu noa o lea tua, ia o se e ka le sia fo i e whaalongolongo, le lei teimi e tala noa tu e le fe au, mana ia fo i le fe au lea a mai ia e pawhara. Whapei ona o ina foi o tau Epafara o lo ma ua fisoso ani pele o ia. Le uta watu a mewa o auto Epafara o mea na sa mato utalatala no ai ia mawha wawa ili sa ilinga ili malo le atua. Ina ianga le lei le atua ma fisoso ani i ia le li. Malu o ia foi na whailo mai ia te ima ua o lo o tau walofa mai i le anganga. Ia lea elo i loa ele, e ka le sia ala e ta uatu ele. Ele lato ufaifi au oka se ka le sia ina mawalunga ele vi inga o le atua oka ni tangata fia ile atua oka ni tangata oli ile ali. O le faifi au le ta ua o ngā luenga le ale faifi au a. Ia taun tato ufai loa atu ina. Ia mau supu fo fia ia te lato o tatalo mai mo le ka le sia. Tele tangata e solo tatalo mai mo le kalesia e ofo nei e kalesia tal tonu o lo i tatalo le au pa ia o le whanau o le atua tā mamatine ta mamatina uso matua whawhine e ngata i leo au unga le atua mo le nei fo i vaenga o le tina o Keriso. Whapena fo in tatalo i tato uma mo le manuia o le au pa ia ina ia whapea o na tala tala ina le whiau o le tala le lei whaiwaiwa. O le melea o i ma ua fo i mate le i mapu wai lava i le tatalo mo outou talo le aso na mafa alongolongo ai mate ai o i atu fo i ina ia ato atoa ona outou i lo le lei o lona fina ngalo i le poto uma atoa ma le mafa ufau fale anganga vi ia le li le mapu le tangata ina o whalongo le tala ia. Whapena le tala ia te ope ai mawai.
fo ina I fai fi au lo mato na I fa na usa tupu atu itono nei ngā luenga sa mato no fo sa a o fo ila to I mea mala to wa ai fa tinonga io lewo to fuanga I maisi e kalesia o fa ila to uma haleluya o fa manuia I fo ila tino ke na tu o tino ke riso io wa bea fo ia o onga ma mea sa mato taltano ne futu e mafuta mana I fa nau o mai lato fontanga o mato mafuta le futa talnoa fa malosi fo I masanga atapu e o lato uolanga haleluya ina I o lato ilole ma malu male siri siri ese o le atua I o lato iloa haleluya e mwai la unga atu le upu a o au whaatinonga ma unga aluenga oka se whaamanuianga o mai a te tātou te haleluya mo moli elfi awa le atu e alai whaalunga longo atu le apostolo haleluya molona a inga ia maona uso ia ona atili oli le mafia ta talo e lea unoa ifo na e whaalongo atu I le meo ta umai ai wa tupulu ngā luenga I fea wa tupulu ngā luenga I fea wa anga e tatalo ina ia whaamanuia le atu sanga whaamanuia le atu hoi wasfulu ia outou sa vali ia tusa maleali ina ia fia mai o ia te outou I mea uma mai outou fua mai ngā luenga le lei uma lava ma ia tupu pea lo outou I loa le lei o le atua toi whaafonga mai ia outou sa vali ia tusa maleali ina ia fia mai o ia te outou e fia mai le atua pe atatou sa vali ia tusa le mea o ia whaatonu mai ai le angana an tātou whaitau mo tātou launga ai tātou te le sāwa vale mai paulo ia Filipi ia tusa la outou a mio ma le tala lelei o le alu le tala lelei o lo fola ina e tātou a ona tusa lelei a mala uolanga messenger is saying as the message that the messenger after it e ka kaunga e muli ai I le mea o tala noa mai ele message bore fe aua le atua mo I tātou we are to follow the message sometimes ele message ale messenger sometimes ole message ele messenger sometimes ole messenger ele message e alu le fe au manuia ele tangata o le stein e manuia le tangata ele whatinonga ale ave fe au I ia leli e manuia le tangata I le whatinonga le ave fe au teimi nā alua I le ave fe au apera amo su esto alua o Isaako nā alu ma asini o iei whaamanuianga o te unga asta maitai ia po ai as tausala o le awhai e le manuia le teine I le message le messenger o le fe au na sau e su ese to alua whaafena su o ngai o inga uma le messenger po o ngā ruenga uma Elisaia Elisala na whaamanuia I te ine o I mea na avatu mo ta apena atu o le ata o le anganga pa I ia le fe au mai o ia o le messenger o le anganga pa ia o le messenger o ia fo o le message ele ngata ina avatu le fe au le tala le leia le atua o la na whaangai o inga le anganga pa ia wa tupu ai le vi inga o le atua ua tupu ai le manu malo ina o anganga e vi ia hilo tātou atu manuia le va ai le teine ia Elisala e whai atu la pana malontina o le ale tala mai po mai mate o mara ta malo lea wa o ilo ala e whaatali mai se tane mata ngofie mo e ola le meo ka mau a inga ona tuu uma lea o ta mau a inga I le a inga ai ole o le ata o le anganga pa ia wa sawe whaamanuia as a messenger o lo sawe mo moli mai le fe au hallelujah e ta pena le tausala e ta pena le fato ano futane o lo fatali mai le fato afayawa ia leli God is good all the time praise God le wo mo fai posutasi ia fa malo sia le lei ia fa malo sia o to wile malo si umalawa
e tu sa malona malosi ua silisili e uile ono sai umalava malfa totoa atoa male fia e whaafonga ia whaamalosia o tau ile malosi umalava e tu sa malona malosi ua silisili talanoa le malosi talanoa i mea lelei tauna whaamalosia i tātou ia tu sa male malosi silisili ua maile atua haleluia tātou te ngarulu e mo tātou fe whaamalosia iai ia au na le tasi eiu ile ono sai umalava male whaatotoa atoa male fia eiu ile ono sai tele male fia io atato whaamalolosi ia mea uma haleluia e te ime te vaiwa e te mititingai a ole nganga ole fe awole to io tato whaamalolosi e whaatino ma whai melelei as a messenger hallelujah to save and hallelujah and take the message hallelujah and preach out the message from God vi ileli io tato malolosi ile upole to fai oe ma ave fe au malosi fai oe ma ave fe au ta ofia hallelujah le fe awolo e moli ia tutusa la wa mio ia tutusa me fai maletala le leile o te alwe fai hallelujah tusa la unga e la unga ia maletiltilo atu fo e tangata ia u fati no fatai mo lau fatai mo lau tapua inga Samoa fatai fo i mo lau falongolongo ia fatai fo i mo mea uma sa alotu ia ili tatou whainga palota ili aso ana nafi o le aso ana nafi la ele i tō lau wina pe a le palota po le antu langa o iai a le palota lele o se palota tele a le palota ta o le Bray Bowling o lona winga o le palota whaatau mo la tō ono sulima tau sanga ua ia ili tū langa e tauna whaise swinga mo i la tō umina tū pe a o ina le kiwa ia po ila to fo yolo ye mai tu nga po mai fo ye pe masani ye yo tangata yo le temi tonu le tau na mo ye pa lota ia le nafila mato wo ia le la ki askama wa ia era le wo lo te pa lota le au te tama talabo lo ki malo sia e foi ano uno fo mai le aso ato ai o pe ona uno fo atu tato mafuta telo te bia la mela ule malo sia ia ela nga ole tu o vatu male ono sulima o to sanga le wa tavale le ono suluiva ono suluvalu le o matu ono suluiva le o savalia o kani tau sanga o kani tau sanga fa manu le suafo Jehova le atua e fava haleluia le o mun fai palota file mume uma mai le atua ia fa pe le aso ataiao fa pe on tato savali vali atu iai le fainga palota tu ina tu luma le atu anga le lei mai le atu wina mai le au angelu sa wina mai le mano le toto lunga le atu Samoa sa isi fo i matu matoma ina ia iai le manuia o le atu ia le o bosu malua o lo fafta yatu ile tama wana saunia i tato ina ia tatau ona tofsia i tātou i le tofi ole aupa ia tofi ole aupa ia o i le malamalama ia leli tofi ole aupa ia o tangata tatalo tofi ole aupa ia o tangata folo tofi ole aupa ia o fai le langi fatali mai le langi mo oe moa uma i tātou e nofo ai le ami o tolu praise ka sumontolu o ia wana labea i mai ia te i tātou, nei le pule le pouliuli, a uana au maia i tātou i le malo lona alo pele. O ia ua tātou mau ai le tongi ola, o le whaamangaloina lea o angsala. Ia leli. Praise God. O ia ua labea i ate i tātou ai le pule le pouliuli. Pule el polio le ato satani mana au mea sa fao e satani aya o toetu ina mai io a ao mo ulima o toetu ina mai ke riso ile manu maloa ia io ke riso
ua tu ina mai ai a te ita ua lea malama ele to e pule ele polio haleluya ua na au mai ai tato wile malo lona lava alo pele silmana ia yo le malo le tato te ia le yo le malo wa le wa ta pena ia te ai le langi ma le o lai favau na au mai ona o Keriso Yesu ilana tautua toto ilana tautua matavela haleluya ilana tautua nofo tua bai vi ia lele au na ilon tama fatino mea na fina ngalo ilon tama le ua momoli mai mea ya Keriso Yesu fai mea mea tu oile lofio na bai tupo ali o fai pule haleluya o tangata maralosi mai pule mawalunga i tono nu ioi lato su ele pule fai mea wa mea tu oile lofio au Keriso ia lele ia whaamnuina le suafa o le atua haleluya ile neita au mai ile anga le o le atua o ia o le whaatusa o le atua eleva aia si vaenga mori lea o ia ua tatou maua ai le tongiola o le whaamangaloina leo angasala o ia o ai o Yesu Keriso ele eista ngata au mai ai le whaamangaloina o tatou angasala o ia e to atasi na ia fofola ina haleluya lumo lo tatou to mai le mana o lona toto pa ia haleluya wana no foila na whanau o saufa whai aile kale sia pa ia haleluya whamangaloina i tātou haleluya tongi o laifo i tātou ilona toto pa ia o ia o le whaatusa o le atua e lewa aia o le ulu matua o mea lava na whaia ua whaia o ia o le whaatusa o le atua o le ulu matua o mea na whaia Keriso o le ulu matua a ta urola le ulu matua o ia e va ia mea le fale o lontoma o a mai mea lo ulu matua o fai o e whatala lepo e iloa lo nafa o e iloa mea tauna e soifua ma e ola ia lea o Keriso Yesu o le whaatusa o le atua le vai so stangata uwa ai na va ai a Yesu o va ai a Yesu o va ai fo i ia i le atua aya oe aya amu ia e loto mama la tau te ilo atu le atua la tau te tala ia le fina ngalo le atua i le mea ua tu ina mai ia te ila atu e ala ia Keriso Yesu tatou te sava vali ai o le upu liutina tangata le atua o Keriso Yesu o lo tatou manu malo awana whaia e ia o mea umalava o mea i le langi ma mea i le lalolangi o mea ova aia ma mea e le ova aia o nofo alii o alii mali sili ma faipule na whaia e ia mea umalava na whaia fo i mo ia ia leu tatou whalo a le whaia le palota le tatou tira le palota te le aso ata au mana whaia le atua le malo le mana isfa i pule e to e fa mata i o na ia whaia mea o alii o faipule o ali sili o ai lava i la to ta pena mai le pule i tono le atunu uma ta pena ina e no forever ai ai el malo haleluya o mea mai le atu ai tali tonu le mo uta tonu matato ta fia haleluya matato fa alo fo ile pule ai a fa itele fa alo ye fa i o matangata fiseta haleluya e tangata ua lato le lo al to langa le pule ata utala i tangata e mai se tangata matua ia e lo le lei lauta utala le tangata matua i tangata e tingana o tangata matua ia maua lo faalo alo o le ono saipa ia na mai le atua vi ia leli e va pe mai o ia foi o le ulua i o mea umalava o lo o fatu mawina foi mea lava ia te ia o ia o le ulumatua o le ulua i o mea pe o le pua o le suafo Yesu Keriso e o le pua haleluya e te iloa le lei meka o le beloai e te iloa le lei mea umalava haleluya praise God o le e fa pele al velo e wa pe pua la pua le tu sa atu mai te so pua ata mai o tangata ata mai le mal tangata haleluya
e whātua whaalango ia i elo le makua la ia te tatou le whaalango ma tui ai hallelujah le whātua o mea uma praise God o ia fo'i o le ulua i o mea uma lava o lo whātua mawina fo'i mea uma lava ia te ia ni ole atua e ala ia ke riso i Yesu o ke riso o le whaatu mawina ai lau au nanga ma mea uma tātou te whai sumare vanu o ia o le ulu o le tino o le ekalesia lea o le amatanga fo i o ia o le ulu matua o e uoti tangata o feoti mai le whianga inga tuai o le lato ulu matua leo ke riso hallelujah te whaalong mai o ia o le ulu o le tino lea pe o le ulu lea o le ulu le iei umare ma faufaunga mea control uma hallelujah tau hallelujah ni ia lele i o le ulu o le tino o le ata o le ulu o le kalesia o ai o ke riso i Yesu o le ulu lea o le kalesia lea o le amatanga foi o ia o le ulu matua o ia o e uoti o il tangata uoti o i lato uma whātalitali uma ia ke riso i Yesu hallelujah o lo e alu ma lo utali tonunga lo e alu o lo whaatali mai le ulu matua o le kalesia o ia o le taitai o le kalesia hallelujah le o tau fia e le eisi suafa e sili suafa o le suafa o Yesu ke awa o fina ngalo le atua ia maui totonu ia te ia le tumu atotoa ina ia whaare leia e ia o mea umalava e ia ina ia le lei le toto lona satauro o mea i le lalolangi ato ma mea o i le langi toi wafonga mai ina ia whaare leia e ia o mea umalava ma ia le lei mea umalava ma ke riso Yesu excuse me hallelujah ina ia whaleleia e ia o mea umalama maia mea umalama sili oele tangata oele pale ali o ngalu ngole mana ongale ia whaleleia oe ma ke riso ina ia lelei ile toto lona satauro le toto na malingi mai lungo le satauro le toto na pongi sa ai matau waso ai matau satan na le mautali ai satan aya o le ata o le toto fa malingi mai o le ali praise God o lona satauro o mea ile la langi ato ama mea o ile langi te wa fongo mai le titia ina ia whaleleia e ia o mea umalava ma ina ia lelei le toto lona satauro o mea oile langi ma mea oile lalo langi mea umana whaia mea whaimanawa ia whaleleia ma keriso whaleleia ma le atua i le toto lona alo pele o Yesu keriso o tatou mauai whaamanu yanga le atua ele lei le atua hallelujah. Talofa esela tulivae taituave fui maono lo mana I mailea praise God po mai fea siweli fananga ni tao ya hallelujah Felix le malu ete